Тамбла халкъыбызны къара кюню 2 ноябрда. Ол кюн Къарачайны бушуу кюнюдю. 1943 джыл ноябрь айны 2-синден башлап талай кюнню халкъыбызны ёмюрле бла джашап келген туугъан джуртларындан кёчюрюп, Джюгютей аягъына дери машинала бла элтип, алайдан да вагонлагъа джюклеп, къайры элтгенлерин да айтмай алып кетгенди. Ма ол заманланы эсге тюшюре хапар айтады Марадан Доюнланы Локъманны джашы Пахатдин. Анга ол заманда къуру 7 джыл болгъанды. Къач болады. Къачда сора ызларына тузлукъ джыйып, бышлакъ джыйып, джау джыйып келирге керекди да, къалабалыкъ Къарачайны кёчюрген этеди да, кетерге керекди деп, арба тапмайла. А ёгюз арба бла къайсы бирин кёчюрсюн? Аны бла сора Марагъа тюшсек, солдатла, хар тийреге юч солдат турады. Сора: «Сени атынг неди? Къайда ишлейсе? Не ишлейсе?» — дейди. Деп сорады. Хар ким джууап берелле. Аны бла бир кюн сора атам эшикге чыгъады да, малланы къыстайым деп, «Ызынга къайт», — дейле солдат. Ызына къайтады да, анама айтады: «Энди бизни кёчюрюрге башлагъандыла, былай этип, малланы къыстаргъа да унамайла», — дейди да, келеди да, сора: «Хапчюгюзню джыйыгъыз», — дейди. Хапчю не джыярыкъды? Джууургъан тёшек алгъан болурла, андан башха джокъ. 3 сутканы ма Марада бир тёбени юсюнде 3 сутканы турдукъ, ноябрь айда. Не? Ма алай, ма къалай олтургъан эсек, ма алай турдукъ. Ючюнчю суткада машинала гюрюлдеп чыгъып келелле тюбюнден. Ол сагъатда бусагъатдача джолламы болгъанды? Ол ёгюз арба джюрюген джолла болмаса, келелле да, «Джюкленигиз», — дейле. Сора къартла бла сабийле болмаса, былай джаш адам да джокъду. Бары кимиси кёл джагъада. Сора къайда да иги адам игиди. Атамы ол солдат инструментин кёрген эди да, алып барып, инструментин алдырып келип, аны бла сора ючюнчю суткада машинала келелле, джюклейбиз. Аны бла уже джюклеп тебрегенликде уже къарангы бола башлагъанды. Джюгетей аягъында, ма бу цемзавод болгъан джери барды да, ма алайда полягъа, эшелон алайда турады. Джел, сууукъ. Алайда ол сагъатда ёрге сюелген чёп джокъ эди. Джёгетей аягъында неме барды да, вокзал железнодорожный, андан бери джанда ёрге сюелген джокъ эди. Абсолютно ма алайлары таза элле. Вот аны бла сора джер-джерден келип, къуюлуп, къуюлуп, беш-алты семья бир юйге. Бир заманда поезд къымылдады. Къымылдады, энди кетдик делле. Къарангы кеч болду. Аны бла барабыз. Барабыз, кетип барады, къайры барабыз, къайры, киши хапары джокъду. Кирдикле салгъалла вагонлагъа. Солдатла къайда да баралла, ким биледи, ала да биргелерге. Волгоградха баргъаныкъда, бусагъатда кеси кесиме неме этеме. 8 сагъат болгъаны, 9 болгъан эди. Волгоградха бардыкъ да, тохтады. Сора эшиклени ачды, «Эки адам келигиз, эки челек алып», — деди. Бирине мени атам барды. Бирине, билмейме, ким баргъан эсе да. Бир челекде шорпа, бир челекде чабакъла алып келдиле. Ашалламы, ашалламадымы, хапарым джокъду андан сора. Джолда сора къарасам, былай терезени къатында олтуруп барама да. Ой, Аллах сакъласын. Машина, танка, болгъан къырылып, джолну джанында, онг джанында джаталла. Аны бла поезд сора дагъыда тебреди. Бир сагъат 10, 11 болгъан эди. Волганы кёпюрюне барып тохтады поезд. Волганы кёпюрюнде. Алай айта элле, кенглиги 5 километр деп. Ол кёпюрню юсюнде тохтайды да, турады, турады, турады. Ичинде адамла айталла, суугъа къуярыкъды деп, бир къауумла айталла, огъай, кёпюрню испытать этелле деп, экинчиси айтады, ючюнчюсю башында самолёт уруп къуярыкъды дейле. Алай айтхан бары да болмады, энди кюн батады деген заманда поезд кетди. Поезд кетди, аны бла кече бир заманда Средняя Азиягъа келдик деп алай айтдыла. Средняя Азияны мен къайдан билейим аны, сора анда сора Кант деп бар район. Кантда сора Къазахстаннга киргенинден сора Къыргъызстаннга барады да поезд джол. Эки-юч вагонну хар станцияда къоюп барып турады. Бизге да предпоследний, орусла айтханлай, предпоследний бир джерде юч вагонну къойдула. Аны бла арбала сирелиб туралла алайда. Тиширыула арбада, арбачыла. Аны бла джюкле дейди, биреулен ат бла айлана турады бир киши. Сора атамы инструментин кёргенинде, джюкле дейди да, чаб джюгюнгю бир арбагъа джюклейди, бир къатын, къыргъыз къатын алыб барады. Барады да, сора уже къарангы болгъанды, бир каналдан ётдюк. Ол каналдан сора дагъыда андан кичирек бир каналдан, экисини ортасы, былай кесим артда мен сагъыш этейим, бир 500 метр, 500 метр болур эди деб акъылыма алай келе эди. Андан сора бир джарыкъчыкъ, быллай бир джарыкъ, сол джанында джолну. Аны бла алайда свет джаннган кёре эдим, МТС болгъанды алайы. Аны бла бир арба чекген да джокъ, атла бир джолгъа чыгъады да, арба да къымылдамайды, ариу барады, атла таркъ, таркъ деб тырлаб баралла. 1-2 километр чакълы келген болур эдик, артда джюрюйюк да, неме этейик. Сора ол джол бла келеди, ол джол, оказывается, асфальт джол болгъанды. Бу сагъатда къонакъгъа, Къыргъызстанда. Аны бла бир келтиреди да, Украинцы улица деб бир орамгъа, къошунбаш юйле. Биз алгъын эртдерек заманлада украинланы кётюрюб, бир орам этгендиле да, анда тургъанла. Биз баргъандан сора ала келиб тебрегенле ызларына. Бизни да аллай бир юйге тюшюреди, элни къыйырында орамны. Эртден бла атам турады да, джатхан эди эсе, ол къапчыкъны юсюнде тургъанбыз, ненг бла джатарыкъ, джатаргъа. Алай джукълайбыз да, сора атам чыдамай эшикге чыгъыб къарайды да, бир нартюх чабыкъны алыб кириб келеди. Алыб кириб келеди да, анама айтады: «Кёремисе, — дейди, — мында битим иги болур, бу нартюх сабакъны», — дейди. Аны бла сора биз да турабыз, сейирсинебиз, къалайгъа къарай, не затды, не джерге келгенбиз дейбиз да. Аны бла сора алай эте, алай эте, Ненча джыл болгъан эди сизге? 7 джыл, 7 джыл болгъан. Ары баргъаныкъда. Аны бла сора эшикге чыгъабыз, барыбыз да къарайбыз тёгерекге, танымагъан джеринг, къайры барлыкъса, къалай этериксе, хапарыбыз джокъду. Алай эте, алай эте турдукъ да, атамы бир ыйыкъдан сора председатель, немеге, плотник, арбала чархлары сыныб, ишлерге джокъду дегенни ишле дейди да, аланы джарашдырады. Аны бла сора джаз болад, март ай болад. Март айда сора тиширыулагъа ишге чыгъыгъыз дейле. Анда чекменле, мында чагалалла да, чекменле бла ханс эталмайла. Чагала этдириб, чагала сап салыб атам. Сернек джокъ. Сора атам тютюн иче эди. Аны чакъгъыч деб барды. Неме бла. Сора ол чакъгъыч бла чакъдырыб, от эте эдик да, къамиш, ол бизни кётюрюб баргъан, ол биз тюшген огородну аягъында. Анам аны бла сора барыб, танышыб, ол алай этигиз, былай этигиз деб бизге юретиб тургъанды. Аны бла сора ол тютюн чыкъгъаннга къараб тура эдиле хоншуларыбыз. Кими сыгын келтириб, кюйдюрюб алыб бара эди, от этерге сернек джокъду. Кими аркъанын алыб бара эди, тиширыула, эр киши джокъду. Аны бла алай эте, алай эте, сора март айда. Сюйсенг, беш къой ал, сюйсенг, бир тиши тана ал, бир джыллыкъ тана деб, атам беш къой алады, бир къойну кеседи, ташайбыз. Нартюх да береди, качанла, урлукъгъа. Ашаб къойдула миллет аны салмайын. Сора джер берелле, ол биз тюшген юйню къыйырында суу салынады да, каналчыкъла барла, суу баргъан, арыкъла дейле. Аны ары джанында бир къырдычдан джер берелле да, атам да, анам да аякълары бла къазыб, кечеден кечеге кюндюз ишлеген этелле. Нартюхню, ол нартюхню салдыла. Нартюх быллай бир болду. Сора келиб, кёб адам айта эди: «Эй, Локъман, былайда джашаргъа акъылынгмы барды сени? Неди, не этесе?» — дейди. «Къайда къыйыныб къалмагъан, мында къыйыныб къалса да, сау болсун деб айтырла», — дейди. Аны бла кетген да этмедик, ол тёрт къойдан къойла да къурадыкъ, нартюхге суу салыргъа керекди. Ол къатыннга барады, анам кёргюз дейди да, келеди да, сау болсун, ол къатын да суу салыргъа да юретеди. Аны бла сора председатель ийнек береди сауаргъа бизге. Бир айны сауабыз, энди бизникилени билесе да, тил этиб, «Манга да бер, манга да бер», — деб, эки-юч адам баргъанында, атам айтады: «Энди, Локъман акъсакъал, кесиникиле къоймайла, муну район билсе, мени тутаргъа боллукъла», — дейди да, элтелле да ызына берелле. Сора ачхачыкъ джыйгъан болур элле, Кантха, базаргъа, Кант узакъ тюл эди, 5 километр эди. Баралла да, атам да, анам да ийнек сатыб алыб келелле, ол кече бузоу табады да, аны бла сора кетди джашауубуз иги. Сора ол уруш тохтагъанында, сора председатель хар орамгъа атлыла ийиб, хар орамгъа атлыла ийиб, «Аякъ къашыгъыгъызны алыб келигиз, къурманлыкъ этебиз», — дегенин айтыб, барын элни чакъырыб къурманлыкъ этди. Аны бла сора кетдик. Сора 46-чы джылы Венгриядан делегация келеди. Тиширыула, эр кишиле да, бу колхоз, совхоз къалайды юренирге. Ол асфальт эки джанда тонник терекле бар элле. Тонник тереклеге ларёк салалла да, ол делегация келгенинде ала алалла, былай кетгинчи тюкенни къатына келмегиз деб милиция айтады да, сора бармады киши. Ала конторгъа кирди деген заманда клубха джыйдыла да, алдыла да, кетдиле да къалдыла. Вот. Аны бла клубха барабыз. Сора клубда сёлешеди. Ма энтда эсимдеди, алай сёлешеди. «Ein Wein Parança, ein Wein Stalin», — деб. Сора соргъан этдиле. Не деди деб. «Да здравствует Советский Союз, да здравствует Сталин», — деб айтхан дейле да. Сора ол киши выступать этгенден сора председатель «Кёкге атарсыз аны» дегенле. Аны да кёкге атдыла. Андан сора тиширыулагъа косынкачыкъла бердиле. Мен да, несовершеннолетний, поледа, ма будайда джыпчыкъланы къорай эдик, сабийле джыйылыб барыб, ансы бир джерге олтурдула, ашаб кетиб къала элле джыпчыкъла. Ма алай этиб, аланы къоруб, сора манга да бир алайча джазылгъан, орусча джазылыб, джартысы венгерча джазылыб бир китаб да берелле, анамы къарнашындан туугъан, манга бер дейди да, алады да кетеди. Аны бла джашау игиден игиге, игиден игиге барады. Хар джыл сайын трудоденьге, 47-чи джылдан башлаб, 57-чи джылгъы трудоденьге къойла бериб эди колхоз. А Баргъаныкъда эки сюрю къою бар эди, тауда дейле, тёрт къатын, къыргъыз къатынла. Джаз болгъанында анамы къарнашын бир сюрюуге эди, бир сюрюуге да башханы эди. Андан биз бери кетгенликде 40 000 къою къалгъан эди. Аман ариу кёре элле бизни, аман ариу кёре элле. Бай колхоз. Къайсы колхоз десенг, Кегеш десенг, хар ким сейирсине элле. Ой, бай, бай колхозда джашайды деб. Сора 53-чю джылы Америкадан делегация келеди. Ма аны джангыз бир адам билмейди. Пичен къалай турабыз. Пичен къалайыбызда полягъа келиб, пичен къалагъаныбызда аман джерин картха алыб, иги джерин алмайын, Фрунзегъа баргъанында аманларын алгъандыла, Москвагъа баргъанында барын да сыйыргъандыла. Аны бла сора ишлейбиз. Энди уже ишлеб, хозяин болгъанбыз да, 54-чю джылы Громыко келеди. Къой, 58-чи джылы Будённый келеди. Будённовский порода деб джылкъы къурагъан эди да, 1500 джылкъысы бар эди. Будённый келеди. 47-чи джылы башлаб, 48-чи джылы электростанция ишлеб бошаб, радио сразу, радио да салыб бара элле. Светни да салыб бара элле. Артда сора бошагъандан сора барын да джарашдырдыла. Радио да сёлешди, бары да келди. Колхоз арка салыб, асфальтны башында усилитель салыб, алай дуния джыйылыб, Будённый келгенинде сабийле, Волга, огъай, ЗИМ бла келген эди. ЗИМ бла келеди да, асфальтда тохтайды, барыб, сабийле былай къарайбыз да, сора милиционер бар эди. «Джет атха, — дейди, — ат машинаны», — дейди да, андан биз да кетебиз. Сора аны бла таугъа кетди Будённый. Таугъа барыб, джылкъычылагъа, мени уллу къарнашым джылкъычы эди да, переселенецлени кёрге боллукъ тюйюлдю, сен ары кет да къал деб, аны да ары къысталына, башха къыргъызланы салыб алдыла. Вот, андан сора айтханымча, 54-чю джылы Громыко келди колхозгъа къараргъа. Колхозгъа къарайды, силос эте тура эдик. Ол сагъатда, бу сагъатда техника бар. Косилка бла чалып, грабля бла джыйып, арбала бла ташып, соломорезка деп бар эди. Аны бла туурап, фермада. Сора басхыч салып, главный немеде, къарап, Громыко, ары башнягъа чыгъып, башланып къарап кетди. Сухой нек силосовать этесиз, дейди. Андан айтды зоотехник, да муну ичинде джукъ кирлик тюйюлдю, адамла эталмайла, дейди да. Ма алай бла сора джашап турдукъ, бери кетгинчи. Бери кетгенликде, кете башлагъанлыкъда, ма хоншуларыбыз, сюйсегиз ийнаныгъыз, сюйсегиз къой, джылап, ма былай, сиз ашарыкъ эталмайсыз дегенни айтып, ашарыкъ келтирип, алай ашырдыла сора бизни кёп джерде. Къыргъызстан иги джер эди, Къыргъызстан аламат джер эди. Школгъа мен джюрюйем, тёртюнчю классха дери барама да, сора 2 ай къалгъан эди. Айым, огъай, ай бла джарым къалгъан эди. Безгек ауруу деп бир ауруу бар эди да, дунияны къырып бара эди. Андан къоюп олтурдум да, школгъа бармайын. Сора экинчи джылы школгъа кел, иги окъусанг, ол кесинг классха кёчюрюрбюз, алай барабыз деди да. Сора мен да андан сора бармадым. Тёрт классны окъудум да, андан сора бармадым. Пахатдин айтхан хапар ол джюзден, мингден бир болсун. Ары Азияны суусуз къум тюзлерине тюшген халкъыбызны къартлары бла сабийлери 42 мингден аслам къырылгъандыла. Ма бюгюн да ол къабырла бизни анда къыйынлыкъ кёргенибизге шагъатлыкъ этедиле. Келип атама, ол ёлгенди, бу ёлгенди деп, къаннга джокъду, агъачла кесип, агъачла салып, къабырлада ма алай этип тургъандыла. Кёп адам къырылды, ашарыкъ амалтын. Сора анда сарсмакъла, дикий сарсмакъла бите эдиле. Аланы ашап да кёп адам ёлдю. Ол юренмеген джерингде къыйынды да. Тыш джуртлада джашагъан миллетибиз тургъан джерлерин джюреклери алалмагъанды. Ызларына таралгъанлай тургъанла. Аланы джаза-окъуй билгенлери назмула джазгъандыла, джырла этип да джырлагъандыла. Пахаватдин да назмула джазып, джырлап да тургъанды. Кавказда тууп, Азияда ёсген сабий санларымы, Азияда исси кюн тийип, сабий санларымы къаралтад. Тёгерек айланып келип къарайма туугъан джуртуму, кёрмейме, туугъан джуртума таралтад. Хайда, сау къалыгъыз, Кавказ тауларым, мен сизден узакъ айрылып кетип барама, къайры баргъанымы уа мен билмейме. Сууукъ багъаннга олтуруп, джылай-джылай кетип барама. Алып барып биз, джарлыланы, Орта Азияда эки республикагъа, хар элге онушар юйден чачдыла. Адам ашаучула келгендиле деп, джашыртын келип, къарап-къарап, ызларына къачдыла. Стол ичиндеги биз, орундугъубуз джокъду, къамиш болгъанды мурджарым, бизге бу къыйынлыкъны сыгъын Берия болгъанды мурдарым. Чюй сууунда мен джууунама Къобан ёзеннге ушатып, туугъан джуртума къачан кетерме, Къыргъызстаннга таш атып. 7 джылымда мен келген эдим. 20 джыл болуп джуртума къайтханма. 14 джылны кёрмей тургъан элчилерим бла тенглериме джуртума келип, алагъа салам айтханма. Ана, атала, эгеч, къарнашла Орта Азияда къабырлада джаталла. Насыплыла, иги джолгъа барыгъыз деп, туугъан джерлерине кетип баралла, иги джолгъа барыгъыз деп, джылап-джылап, ала да ызларына джаталла. Теберди чегетге ушатып къарайма Тянь-Шань тауну нарат чегетин, ой, иги сагъан ашап бир тояр эди Кавказны чегет кёгетин. 14 джылны ауузумдан кетмей тургъанды Кавказ чегетни кёгетини татыуу, 65 джыл болгъанында да унутулмайды Сталин салгъан къыйынлыкъны ачыуу. 56-чы джылы кеслерини хакълары бла кетгенле. 57-чи джылы вагонла джарашдырып, кёчюрген адамлагъа машина берип, хапчюгюн ташытып, алай этгенле. Биз 58-чи джылы апрель айны 8-инде чыгъабыз да, андан, Ивановкадан, Ивановский район болуп тура эди. Баргъанлыкъда Кантский район эди, кетгенликде Ивановский район болгъан эди. 8-чи апрельде чыгъып, 19-чу апрельде Баталпашинскеге келип тохтадыкъ. Келип тохтайбыз да, Сора кече вагонлада къалабыз, джангурчукъ да джауады. Эртден бла Токаев бла Маучиев келдиле. Энди, деди, айт, сора биз кетгенликде да 14 джылны бизни джерге, эллеге киши бармагъанды. Къачан да ол бизники былайда къалыгъыз деб тиледиле. Биреулен сора туруб айтды да: «Мен Азияда турлукъ болсам, Кавказгъа нек келгенме?» — деди. Аны бла сора анда къагъытла берген элле, къалайгъа барыргъа деб, бизники колхоз Кубан деб берген элле. Алай айта тургъанлайына машина келеди да, колхоз Кубан дейди. Биз тёрт къарнаш эдик. Менден эм уллулары, биз Тохтар эди, Тохтамыш, Мухаммад, эм кичелериме мен. Тюклейди да къапчукъну, бар дейди. Андан къайтыб келген кюнлерибиз къайсы бирибизни да эсибиздедир. Андан уллу къууанч да болгъан болмаз эди. Пахауатдин да юйдегиси бла къайтыб келиб, джангыдан юй ишлеб, джашаб башлайды. Ма былай болгъанды джашау джолу Пахауатдинни. Энди уллу Аллах аллай къыйынлыкъланы бир миллетге да кёргюзмесин. Ой, Кавказ таула, мийик ариу таула, бизни да Менгили къалабыз. Сиз да джылагъыз, биз да, ой, джылайбыз. Сизден айырылып барабыз. Узакъ айырылып, кетип да барабыз. Ёмюрлюк джашагъан тауладан. Биз ёзгелеге неге да джылайбыз, ала насыплыла сауладан. Ала уа джыламай къалай да этсинле, кетдиле дууачы къартлары. Къазахстанда джангыз бир джылгъа болгъанды, бу джарлы къартланы артлары. Бизни къартларыбыз джаталла, ой Аллах, ала джаназысыз, дуасыз. Межгитлерибиз а къалып да кетдиле, ала байрым кюнде джумасыз. Ыстауат сакълагъан бизни итлерибиз ызыбыздан къарап улуйла. Джангыз бир сагъатха Уллу Къарачайдан къаллай ариу элле къуруйла. Ийнеклерибиз а къалып да кетдиле, эшиклер ачылмай ёкюрюп. Ажалсыз киши да ёлмейди. Мында ёлгенлеге ачдан ёлген дейле. Ажалсыз киши да ёлмейди. Ажалсыз киши да ёлмейди.